Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo mahasiswa Universitas Terbuka yang saya banggakan dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa dengan tutorial online Pancasila. Bersama saya, Dwi Anggi Wulandari, sebagai tutor kalian pada mata kuliah ini. Baiklah, pada minggu ketiga ini kita akan mempelajari modul 3 MKDU 4114 Pancasila. Kita akan membahas mengenai masalah Pancasila sebagai sistem filsafat. Setelah mengikuti tutor 3, diharapkan mahasiswa dapat menjelaskan dan mendeskripsikan Pancasila sebagai sistem filsafat. Baiklah, Pancasila sebagai suatu paham epistemologi memandang bahwa ilmu pengetahuan pada hakikatnya tidak bebas nilai, karena harus diletakkan pada kerangka moralitas kodrat manusia, serta moralitas religius dalam upaya untuk mendapatkan suatu tingkatan pengetahuan dalam hidup manusia. Itulah sebabnya Pancasila secara epistemologis harus menjadi dasar moralitas bangsa dalam membangun perkembangan sains dan teknologi pada saat ini. Selanjutnya, teman-teman mahasiswa diharapkan terlibat aktif pada kegiatan diskusi. Baiklah, pada inisiasi ketiga ini terdapat tugas tutorial 1 yang harus Anda kerjakan, yang akan memberikan kontribusi yang cukup tinggi terhadap nilai tuton Anda. Selamat belajar dan salam sukses!